Madzulo abwino alero lachiwiri ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC muli ndine Amin Musa ndi mzangayu Tauson Kamalata. Kumapoyamba nkhani yathu yoyamba nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yati boma lapeza ndalama zomangira chipatala cha boma la Blantyre komanso msewu wamakanjira boma la Mangochi. Mwanamveka amayankhula izi ku ofesi za undunawo ku Lilongwe pomaliza zokambirana zawo ndi akuluakulu athumba la ndalama za Saudi Fund kuchokera mdziko la Saudi Arabia. Charles Wahara ali ndi ripoti. Nthumwi za Saudi Fund zabwera mdziko muno kutsatira ulendo omwe nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka anali nawo chaka chathachi pomwe anakayendera ndi kucheza m'mayiko a Qatar, Saudi Arabia, Kuwait ndi United Arab Emirates kukafotokoza zitukuko zosiyanasiyana zomwe boma likugwira mcholinga choti agwirane manja ndi mayikowa. Nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka ati mzokambirana zomwe anali nazo tsiku lachiwiri ndi nthumwizi zavomereza kuti Saudi Fund ipereka ndalama zokwana $20 million ku dziko la Malawi zothandiza kumangira chipatala cha boma la Blantyre komanso msewu wamakanjira omwe uli m'boma la Mangochi. Mwanamveka ati ndalamazi zithandiza kuti ntchitoyi ichitike mwachangu komanso isakhale yoyimayima. So ulendo wabwera lero li afuna aziwe apeze information imwe ingathandizire kuti chithandizo chawo amene akakhale pansi akambirane kuti atipase ndalamayo. Komanso ndi mwayi woti akhale pansi ndi Ministry of Health kapena unduna wa zaumoyo kuti kodi chipatala ichi chimene chikufunika kwambiri ndi chani, design yake ikhale bwanji, chifukwa lero apezeka. Ndiye mundilola kuti malo mwa president a Malawi komanso ife anduna aku finance tithokoze boma la Saudi chifukwa cha chidwi chawo choti athandize Malawi. Komanso titakunena kuti boma la Saudi ndikofunika kwambiri ku Malawi chifukwa kupatula kuti amatithandiza nkhani ya chitukuko amathandiza so zambiri. Muziwa kuti ngati nkhani ya mafuta agalimoto ambiri timagula ku Saudi. Komanso ngati timagula fertilizer ambiri amachokera ku Saudi. So boma la Saudi komanso Saudi Fund tingatinena kuti ndi mbale amene osaona nyengo amene amatithandiza pa mavuto nkhale pa mtendere. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu a Saudi Fund, Ahmad Al-Majuli, ati ndikukhutira ndi ndondomeko zosiyanasiyana zokhudza ndi chitukuko zomwe boma la Malawi zili nalo. Ati n'chifukwa chake Saudi Fund yaonetsetsa kuti ipereke ndalamazo. Ntchito yonse yomanga chipatala cha boma la Blantyre idzafunika ndalama zokwana $32 million. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu a unduna wa zaumoyo Dr. Sanderson Kuyeli, pali chiyembekezo kuti ntchitoyi adzayigwira kwa zaka ziwiri. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Ntchito yomanga malo ogona atsikana pa sukulu yophunzitsa luso la ntchito za manja pa Mangochi Community Technical ikuyembekezeka kufika kumapeto mwezi wa Mawa. Polankhula ndi MBC, mkulu wa pa sukulu pa Mbasa Mwambewe ati ntchitoyi yomwe ndi ndalama zoposa 1 billion kwacha kuchokera ku bungwe la World Bank ithandiza kuti atsikana opyola 50 apeze mwayi okhala ndi malo ogona. Tili ndi ripoti la Sotindazi lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Ntchito yomanga malo ogona atsikana pa sukulu yophunzitsa ntchito za luso la manja ya Mangochi Community Technical inayamba pa 27 October 2025 ndipo ikuyembekezeka kufika kumapeto mwezi wa Mawa wa June chaka chino. Malingana ndi mkulu woyang'anira ntchito za maphunziro pa sukuluyi Ambasa Mwawembe, ntchitoyi ndiyofuna kulimbikitsa atsikana akwanitse kukhala ndi luso losiyanasiyana lomwe lingawathandize pa moyo wawo, pa chuma komanso kudzidalira. Iwo atinso kwa zaka zingapo ophunzira pa sukuluyi maka atsikana akukumana ndi mavuto monga kulekera maphunziro pa njira chifukwa chakutalika kwa mtunda omwe amayenda kukafika pa sukuluyi. Imene ikazatha ndekuti tizakhala ndi mwayi kwambiri. Komanso tiyamike kuti ndife odala kuti tinapeza mwayi umene omanga hostel. Kunoko tili ndi vuto la atsikana. Nthawi zambiri atsikana amakhala ochepa kwambiri chifukwa choti amasowa kukhala. Ambiri mwina akabwera kunoko ku sukulu muona kuti akusiya sukulu chifukwa cha mimba, ena sangathe kukwanisa kukhala chifukwa choti rent imakhala yodula, ndeno zimene zimapereka chiopsezo kwa atsikana. Komanso makolo sakhalanso ndi chikhulupiriro kuti anawo ali otetezedwa pamene akukhala ku rent chifukwa china chilichonse chitha kuchitika. Ndiye kuti apapa tizakhala ndi atsikana ambiri amene makolonso nawonso azakhulupirira chifukwa kumene azakhale kunoko nkotetezeka kwambiri. Mawu ake mmodzi mwa atsikana pa sukuluyi wayamikira World Bank komanso boma la Malawi chifukwa cha thandizo la ndalama zomanga malowa, ndipo wati izi zithandizira atsikana kuti azichita bwino pa maphunziro. Mahostel amene atithandiza nena kuti apange ndithu maphunziro athu apite pa sukulu chifukwa tizikhala ndi kulimbika mtima nena kuti ngati mangira mahostel yonje ifenso tikwena kukhala olimbikira. Komanso zithandiza kuti mtundu umene timayenda uchepe. Sukulu ya Mangochi Technical College
anayitsegula pa 25 March mchaka cha 2017 ndipo yakwanitsa kusula ophunzira oposa 1000. Nduna ya zachilungamo a Charles Muhango atsindika kuti aonetsetsa kuti bwalo loweruza milandu la Mzengo Magistrate Court limene linasiya kugwira ntchito zaka zoposa 30 zapitazo liyambenso kutumikira anthu. Ndunayi yati izi zithandiza anthu ochuluka kuti azipeza chilungamo pa milandu yosiyanasiyana imene kwa zaka zoposa 30 akhala akuyendera mitunda italiitali. Hassan Phiri wabwera ndi zambiri mu ripoti ili. Nyumba iyi imene inamangidwa zaka zambuyomu tikunena pano inaonongeka, inaphochoka. Ndi nyumba imene inamangidwa kudera la kuno kwa mfumu yaikulu Kabunduli mboma la Nkhatabe ndicho linga chokuti adziweruzirako milandu yosiyanasiyana. Koma pano zadutsa zaka zochulukirapo nyumba imeneyi sikugwira ntchito yake, zimene zimachititsa kuti anthu akuno akapalamula amayenda mtunda wautali oposa makilomita 40 kupita mboma la Nkhatabe kuti akapeze chilungamo. Malinga ndi nduna za chilungamo a Charles Muhango, kusiya kugwira ntchito kwa khotilo zachititsa kuti anthu adzivutika akakhala ndi mlandu kuphatikizapo nkhani zokhuza milandu ya malo pakati pa anthu ako Mzenga ndi kampani ya Kawalazi Tea Estate. Komenda chionera building imene ili kumbuyoku khoti ndi yoti titagwirizana ife ku nduna ndi anzathu aku judiciary ndi choti tikhoza kukhoza sanga kuti magistrate kuyika mu furniture kuyika mu ziseko kuti magistrate akhoza kubwera ndi kuzapanga milandu konkuno. Chimene ndipange ndi choti ndikapita ku office kwanga zimene ndaonazi ndikapanga report ndikapereka policy direction kwa chief justice komanso kwa chief registrar. Ndunayo inapita kukadzionera yokha bwalo la milandulo potsatira dandaulo limene phungu waderalo a Paulos Kapangama Chiumya anadandaula kuti anthu akuderali akuvutika. Milandu yaing'ono akumayitengera ku khoti lalikulu Nkhatabe zimene zikupangitsa anthu asaone chilungamo chifukwa munthu sizoona kuti munthu wa Bankhuku mtengere ku Nkhatabe mboni sizingapita kumene kuja. At the end of the day anthu aja akumapeza kuti mulandu woti mwina sanalakwe akukagwira jere chifukwa kuti mboni izo singayende kuchoka pano pakafika ku Nkhatabe mwina ndi ndalama 100,000. Ofesi ya ndunayi yati yakhala yokangalika kuyendera mabwalo a milandu m'madera akumudzi kuti aone okha mene zinthu zilili, ndipo apeza kuti mabwalo ambiri anaonongeka zimene zachititsanso kuti anthu amadera akumidzi adzivutika kupeza chilungamo. Hassan Phiri, MBC, Nkhatabe. Komiti yapadera ya ku nyumba ya malamulo yomwe ikufufuza ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri wakale watsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima ndi anthu ena 8 yati ulendo wawo wakuthungwa ku nkhalango ya Vipsya mboma la Nkhatabe uwathandiza kumvetsetsa momwe malo a ngozi alili komanso zovuta zomwe magulu opulumutsa anthu adakumana nawo. Wapampando wa komiti awotanya milandu Manda adati gululi likuyendera malo onse ofunikira ndi kukambirana ndi anthu oyenera kuti apeze umboni wakafukufuku wawo woyamba. Chimwemwe Milulu walemba ripoti ili. Poyankhula atayendera malo a ngozi kunthungwa komwe ndi ku nkhalango ya Vipsya mboma la Nkhatabe, Nyamilandu Manda ati kuyendera malowo kuthandiza komiti yawo kuti imvetsetse zomwe zidachitika komanso kuti athe kumafunsa mafunso oyenera akamakumana ndi mboni pa nkhaniyi. Malo ano pa nthungwa pamene ngozi inachitika ndi timene kuti tikhale ndi chithunzithunzi chabwinobwino kuti mangomva kuti ndi paphiri, timangomva kuti kulina kusokuliso chigwa, timangomva kuti pali mitengo. Ndi zinayi zovuta kuti tikapita mwakafunsa anthu mafunso zinthu zonse tinazikone komanso timafuna timve nkhani kuti inayenda bwanji mmene zimakhalira kaya munthu nyumba ikacholedwa apolisi amafunsa angomva asanalembe ma statement. Lero suti timatenga ma statement timangomva ma story ndi apolisi anatifotokozera mmene zinayendera amenso anatifotokozera search and rescue inayenda bwanji komanso malo anapeza bwanji, atayipeza ndege anayipeza bwanji, nali mcondition yanji komanso matuka anali bwanji, atapanga identify minister of health kosanabwera. Ntchito ya komiti ndi gawo la udindo wa nyumba ya malamulo wofuna kudziwa zomwe zidachititsa ngozi ya ndege yomwe inachitika mwezi wa Juni chaka cha 2024. Paulendowu akuluakulu ochokera ku Malawi Defense Force, apolisi, nthambi yona za maulendo apandege, akunduna wa zaumoyo komanso bungwe la Malawi Red Cross Society akufotokozera komiti ya ku nyumba ya malamuloyo za mmene iwo akudziwa pa nkhaniyi. Komiti ndi anthu ena adayenderanso bwalo la ndege la Mzuzu komwe ndegeyo imayembekezeka kukatera.
Apolisi mdziko muno ati akhwimitsa chitetezo kwa msundwe m'boma la Lilongwe kutsatira kumangidwa kwa anthu 14 pa milandu yosiyanasiyana. Wachiwiri kwa mkulu ofalitsa nkhani za polisi mdziko muno a Alfred Chintere ati apolisi pamodzi ndi asilikali apitirira kukhwimitsa chitetezo kwa msundwe m'boma la Lilongwe kutsatira malipoti ochuluka a umbanda ndi umbava. Chintere ati apolisi ndi odzipereka makamaka pokhazikitsa bata ndi mtendere m'madera mdziko muno. Chintere akufotokoza. Tagwira ntchito imeneyi kuyambira usiku wapitawo ndipo ikhala ikupitirira tili pa ground kuonesesa kuti chitidwe imene umachitika kudera amene kumatha mwina kumenya anthu ena komanso kupanga mowa umene osavomerezeka panaliso katundu umazembesedwa mwa njira zobisika kumeneko anthu 14 tagwira ndipo tikupitirira papanga kuonesesa kuti chidwe luthesa bwanji ndifake mwaona kuti apolisi tinali pamene kalikiliki kuonesesa kuti chitidwe imene tithane nawo ndipo tikhala tikupitirira kugwira ntchito imene ifo kuti ziko mwathu muno tufuna anthu apitirire kukhala mwabata ndi mtendere asamakhala kuopa kuti wina wake akhoza kuchita chipongwe ndifake tikupanga operation imene ife tipitirira kugwira ntchito imene mangatanenera mwaona tikugwira ntchito ndi nzathu angapo azachitetezo kuonesesa kuti chilichonse chili mchimake ndifake anthu amene wa 14 omwe amangidwa akaonekera kubola milandu kuti akankhe milandu yomwe akhala kuchita ndipo tionesesa kuti bata ndi mtendere zikupitirira mdera limene likomanso nziko lathu lonse lino la Malawi. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku takulandiraniso ndipo popitirani nkhani zathu ofesi yolondoloza kuti akuluakulu amboma akuulula chuma chawo pa mamaka ya Public Officers Declaration yati ikhazikitsa ndondomeko yatsopano yomwe cholinga chake ndikuonetsetsa kuti ogwira ntchito mboma akulemekeza malamulowa. Akuluakulu aku ofesi anena izi pomwe anaonekera ku komiti yoona za maudindo a mboma ya nyumba ya malamulo. Mkulu wa ofesi a Michael Chiusiwa wati ndondomeko zatsopanozi zionetsetsa kuti ofesi ikugwiritsa ntchito njira za makono pofuna kuchepetsa mavuto omwe akhala akumana nawo. Zambiri mlipotili la Chinsisi Moyo. Mkulu wa Audiport Michael Chiusiwa wauza komiti ya nyumba ya malamulo kuti ofisi yawo ili ndi ogwira ntchito 21 okha omwe akuyenera kuonetsetsa kuti ogwira ntchito mboma 18,000 mu nthambi 200 aulula machawo. Chiusiwa ati kuchepa kwa anthu ogwira ntchito mu ofisi yawo kwakhudza kwambiri ntchito zawo. Komabe iwo ali ndi chikhulupiriro kuti kuyika njira za makono mu ntchitozi kuthandiza kuchepetsa ena mwa mavuto. Tionetsetse kuti mwina ntchito iyi itigwira tikwanilise zenizeni zimene cholinga cha ofisi yathu ilili. Tikufuna kuti adindo amboma pola chuma chawo asamalulepo kugwiritsa ntchito chipepala yayi koma pano pasifuna azigwiritsa ntchito na internet imene pa Chingereza online declaration tafotokozera committee. Wapampando wa komiti yoona za maudindo ku komiti ya nyumba ya malamuloyi a Joshua Malango ayamikira Audiport kamba kuchita chotheka kuonetsetsa kuti ogwira ntchito mbomawa akuulula chuma chawo. Ali ndi khumbo lokuti abwere kunjira za makono kuti anthu azitopanga declare zinthu zawo munjira za makono koma nkhani ndi nkhani ya zachuma. Anena kuti nkhani ya zachuma pakufunika ndalama zimene boma lipenoti lapatse so tikati kupanga engage kuyankhula nawo akunduna wa zachuma komanso nkhani ya kuti china chimene chomwe chedwetsa kuti mwina apilike report munthawi yoyenera kuno ku nyumba ya malamulo nkhani yokhudzana ndi kuti ali ndi anthu ogwira ntchito ochepa. Ndondomeko yatsopanoyi ayikhazikitsa pa 28 Meyi chaka chino ndipo 16 billion kwacha ndomwe igwire ntchito pansi pa ndondomekoyi mu zaka zisanu zikubwerazi kuonetsetsa kuti ntchito zake zikuyenda bwino. Chinsisi Moyo, MBC, Lilongwe. Kampani ya Airtel Malawi yati ndi maplani oyamba kupereka ntchito za mtengatenga kudzera njira ya makono ya satellite pofuna kupititsa patsogolo network komanso kuthetsa mavuto akusokonekera kwa ntchito zake zalamya ndi kupereka internet. Wapampando wa akuluakulu oyendetsa ntchito za kampani Akaisi Sadala anena izi kumzuzu pamwambo otsekulira mastolo awiri atsopano a Airtel Malawi mu mzindawu. George Mkandawire wafika ndi ripoti. Asadala anati njira idzathandiza kuchepetsa mavuto akusokonekera kwa network komwe makastoma ake akhala akudandaula m'madera osiyanasiyana a mdziko muno. Iwo anatinso izi zikutanthauza kuti kampani yachoka podalira makina a matawa kupita ku kadaulo wa satellite omwe ndi wa digital. Nabwera kuno kunzuzu kuzagwira ntchito imeneyi tatsakula mashopu awiri monga mukudziwa komanso ndimafuna nditengerepo mwayi pano kuona kuti tinabwera kuno kuzachitisa msonkhano umene amati annual general meeting msonkhano wa chaka nchaka wa kampani imeneyi. Ni msonkhano wopambana kwambiri ndi nthawi yoyamba kuti kampani ina iliyonse ibwereza chitise msonkhano ngati umene
kutali ngati kuno kunzuzu kuchokera Lilongwe kapena ku Blantyre. Izizi zikupereka chiyembekezo zikusimikizira imene ifeyo kuyeta ku Malawi timakhulupirira kuti makasitomala athu onse dziko lonse la Malawi ndi ofunika chifukwa tinabwera kuno. Polankhulapo za maofesi atsopanowa Asadala anati cholinga chake ndi kulimbikitsa ntchito za kampaniyi komanso kuonjezera mwayi kwa makasitomala ake opeza katundu ndi ntchito za kampaniyi chigawo chakumpoto mosavuta. Pakala madandu ambirimbiri mwina sitimatha kufikira ku madera ena ako midzi chifukwa kuti mwina kube matawa ndi zinthu zotero, koma kuyambira panopa tapanga mgwirizano ndi azathu ena akunja amene amapereka network kudzera mu satellite mlengalenga kotero kuti panopa sitizidalira kwenikweni za matawa ngakhale malo akutali kumene kuli malika uchitipa kukutali uko kumene kutifikira ndi network yako pogwiritsa ntchito satellite link imene tagwirizana kuti tizipanga panopa. Wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Nzuzu achiyembekezo mvula ayamikira Airtel Malawi chifukwa chiwonjezera kupezeka kwake mu mzindawu, onena kuti izi zithandiza kupereka mwayi kwa achinyamata popeza ntchito mwazina. Izi zikulimbikitsa kwambiri mchitukuko kuti mmene akusegulira mashopuwa lese panopo Mzuzu alimo mashopa ngati akuluakulu awiri kusonyeza kuti chitukuko chikubwera anthunso asikana achinyamata kupeza ntchito malo mashopu awa Airtel apeza mu ntchito. Anthu amachoka ku Nzimba kuti amabwera Mzuzu kuti apanga business ndi Airtel ndicho makhachi chilimbikitso kwambiri. Malinga ndi akuluakulu wa kampani ya Airtel Malawi iwo ali ndi makasitomala opitilira 10 miliyoni. George Kandawire, MBC Mzuzu. Viwe Mzumara awasankha kukhala pa udindo wa mtsogoleri wa bungwe la anthu ogwira ntchito la Commercial Industrial and Allied Workers Union of Malawi opanda wopikisana nawo pa chisankho chomwe chinachitikira mu mzinda wa Blantyre. Komiti yomwe angoyisankha kumene yalonjeza kuti ichilimika pa ntchito yokonza misonkhano yodziwitsa ndi kuphunzitsa anthu za ufulu wa pa ntchito ndi mdziko muno. Zambiri mulipoti ili. Mpikisano olimbirana maudindo osiyanasiyana unafika pachimake pamene mtsogoleri wa bungweli Viwe Mzumara anawasankha kukhala mtsogoleri opanda opikisana nawo, pamene Samson Mpasu awasankha ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungweli la Siyawo atapeza mavoti 34, pamene Aderopi Tataka ndi mlembi wamkulu atapambana ndi mavoti 43, ndipo wachiwiri awo ndi Mai Dorothy Gama omwe apeza mavoti 26. Pa udindo wa msungichuma awakhulupirira ndi Andrew Gada omwe apeza mavoti 30. Mawu awo povomera udindo wa utsogoleri wa bungweli Mzumara ati ndopereka pofuna kuteteza ufulu wa anthu ogwira ntchito, kupereka chipukuta misozi choyenera ndi kuonetsetsa kuti malo ogwirira ntchito ali ndi zipangizo zoyenerera zoteteza ntchito ku ngozi m'mafakitale ndi kampani zosiyanasiyana. Ndine wachimwemwe chachikulu komanso ndi chinthu chomwe kuti ndikhoza kuti ndi challenge, si chinthu chophweka. Komano anthu amene akamasankha atsogoleri amatha kuyang'ana zimene mwina atsogoleri anachita kapena zimenenso angathe kuchita, ndiye nimene zakhalira apa pano zosonyeza kuti anthu ali ndi chikhulupiriro chifukwa cha utsogoleri umene tadutsa mzinthu zambiri zodabwitsa, komabe taona tsiku lalo kuti ayesetsa kuti tikhale ndi congress imene yalephereka kwa zaka zambiri. Koma kupanga chinthu chokhacho anthu sakutha kuona kuti apa pali masokeni apa pali kuthekera kuti tikhoza kupanga zinthu. Mmodzi wa akuluakulu ku nduna za ntchito Rais Nduya wayamikira bungwe la Siyawo pochititsa chisankho chopambana. Iwo anatsindika kuti boma limanyadira ntchito zomwe mabungwe a anthu ogwira ntchito akuchita poonetsetsa kuti ufulu wa anthu sukuphwanyidwa. Timaita encourage kuti malo ogwira ntchito amene azikhala ndi ma trade unions by very nature yama ali ma trade unions amathandizira kuti mafulu anthu ogwira ntchito azilemekezedwa ndipo azindikiridwe kwa anthu ogwira ntchito. Msonkhano wa chisankho walandira thandizo la chuma kuchokera ku bungwe la International Domestic Workers Federation IDWF. Austin Kachipeya, MBC Blantyre. Munkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames idzakumana ndi matimu a Egypt, Angola ndi South Sudan mu gulu B ya masewero odzigulira malo kumpikisano wa mayiko amuno mu Africa wa AFCON omwe udzachitike chaka chammawa. Izi zikutsatira maere omwe achitika masanawa mdziko la Egypt. Anayiwa adzakumana kawiri ina iliyonse kuyambira mwezi wa Septemba chaka mpaka mwezi wa March chaka chammawa. Matimu awiri omwe adzachite bwino mu gululi adzadzigulira malo ku mpikisano wa AFCON omwe udzachitikire mayiko a Kenya, Uganda ndi Tanzania kuyambira pa 19 June mpaka pa 17 July chaka chammawa. Ngati mbali imodzi ya zokonzekera zake, timu ya Flames
ndi Ethiopia masewero awiri apo ubale kumayambiriro a mwezi wa June. Ndi nkhani imeneyo tatsiriza nkhani zathu madzulo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.